The fourth wall, Francis Lan Mashwaya Ngaling. Mita mulo dai dan na dangdai. Tra na bang in chon hi an shelaw. Ta chuan ma ni ngain katapa. Ma ni thinlung nge hi kabuan chin. Khubel hian nung lama mingdema. Mangai tu an kanem ten mingdem chin. Sakruang hi kander thuam anisia. Kim tlang puin thinlungan lema. Mangai hi mangai arem silaw. Khubel dana le idan maa. Katan thiam lau chan na mayani. In an na danglam na ina hlat si. Mangai na hi hua in katap chin. Ma ni in kapathin lung swalin. Vanram chu shem hunin kaswal chin. Mangai na dawin. Do po lau he thin lung ram re hi. Thin lung chawa katluk na hun. Ngoi rengin ta chuan kan aw chhuaka. Mangai na ming hi kan hau si chin. Beise na pial tlepa katlua. Kai thau tu ngayin kan trap pa ba. Ngatiang po nutiang chuna ngay chin. Pa ngay ni po pa ngay lau na may. Kanto na humsual adam silaw. Kadu than na hiyan min daw ringa. Katan than tu reng omlaw. Du sa mama du than na buaya. Siya tiyam thaylaw ni in siya tiyangin. He po day dan na dangda hi kahua. Ma ni in pumbawin kanung chin. O kapa nang daw tu ni ihawa. Thinlung dawa ka tra chang ni hiyan. Mituya tal him na da avela. Kavan duay na a van na inate. Kator na a hatsol na te. Lom taka siya tiyam ve to tura. Irem ruat min ko musi lau chuan. Piam thunun rong hiduk tok toro. Swal na ilaw chuan min den tum ma se. Kama a ban par ingay nga. Ani lau chuan andim lau nan che. Ma ni in den ngay don si. Helea rel le sel na kara. Ma ni in babay pui ma ila. Ikyang katlen hunin kanina. Ithil ti swal hisiam charo o.